Is mis déarmad a fáta agus is mé bunna chóirta chuid an chomhlach Tonnta. Is sé an príomhtáirge tá ag Tonnta ná app ar líne a chórann teachtareachtaí ó léide Gmail, Instagram agus na meán sóisialta eile le chéile, ons go meis níos éasca díolachan ar líne dhéanana i bhád níos éasca. Agus tá muidir díú ar líne gúla gnó héin acab agus gúil siad duna bainisteú ar gnó lob héin. So lehéadí alantóirí agus amachse tá muidir breanú ar lehéadí trína leiche aclaíochta agus cóte leiche síl agus gnó chumá. Ó híomh serviceí chuirmidir fáil trí Gailge, tá muid fósa gopur ar an app ar líne agus go dtí go me sin ar margad tá muid chuir session cóirde chun ar fáil de léide alantóirí agus duine muid sin trí Gailge chumá. Agus duine muid go leor ábhar ar lín hána hain na meán hóisialta atá an Gailge a freisin muid ábhar freisin chun cúnthór go riine in nos alantóirí Gailge a chuir stachan chuid ábhar hain freisin meall go leorgan na daine tá muid pléilób tá sé bunaché inseo an éidirn as go leorach sa Gaeltacht agus mar chair dá haingat táhacht a freisin gúil siad chuid féanúlacht hain in núil.